pang musero tao di acara jepek alai ngaripo. Adora sepina tuan satan di debata jumulo kita makanya. Debata jauh bapak rasuana semuru mau lihat bahasa wana bi suram nama Tuhan. Nai disirai hatam habiton ukap roharu pikiran nami asa mangula mahkurketa. Di bagasa Yesus Kristus matanyakan. Amin. Di takaran dengan bahasa persiapan hatani debata di kita di hari Rabu tanggal 4 November 2020 natal surat di Jeremia bidu 10 ayat 10 sada sama mari bisi. Ompe ua dok ma tuhalak Juda doh tu isi di Jerusalem. Sono to hatan di Jehovah ida ma au jumadion hinamago tuhamu jala sumakap tahi dok makamu. Ua mulak mahamu ganup sia dalam muna narwai. Jala berikan hamu dalam muna dok pabahena muna. Ido anggo saham. Di takarunga saha porseaon ilo tutu di patudos do bolo tabereng di turpuk taon di turpuk adorso jami taon songon sitopahudon namanopa tano liati tuksa guru di namanopa ido tano liati alani ido songon ido nang debata ibana do manopa jong main tuksa guru di debata nang bang sujuda do Jerusalem alani lo di dok marhite panorilang Jeremia di palubahon tunasida asa sumakka bitahi tunasida alani lo saguru de batalo di bangidoho de bata marhite panorilang Jeremia asa niang mulak nasida tu de bata manobba de bata jala marhambon ni roh nasida ditinggal dalanna narwai jala diparinggan dalanna mulak hamu ganup sedal narwai jala paringgan hamu dalam muna dohot pabahira mulak sedal narwai paringgaton dalan naringgan dohot pabahira kita karena masa nido tutu dang nomoro hani dewata mida hamatian ya kabar sahati alai mulak manian tumadikut dalana asa mamuli bana ido di halumon ni roha debata ada pertobatan adong hamu gaun ni roha siat pangalahu nasuture manuju tuaka ulau nadingga lanido molotaida songon namasa di Niniwe uju disuruh si Jonai lahu manitikon tu hutan Niniwe naroma ima pala di tonga-tonga nasida anggo so marhamu gon miroh nasida alai marhite rohana hibul tu adopan ni debata marhamu baun nasida jala mulak nasida tu debata gabe dapotan haluau do nasida jala ino naneng di bangidoho marhite turpuk tahun asa mulak kita dipai baru mulut tahun tungolu na denggan asa tatinggal hon aka ngolu naso denggan songon nabi nahen di Raja Josiai laho mereformasi laho mentransformasi aka namasa di tonga-tonga di parsopau tu kana-kanani mangaramuni sudina aka dewa dewi naso mangaleu kamuluani manuju tu debata marhite badan lahu mangadadu ti patikna mangulahu lomone rohani debata so ni do nang nakita kama kenang do asa persiawan meninggal mo nakapangalahu nasional lomone rohani debata kana roai manuju tu laun nadinggan dalan lomone rohani debata ido na diparsita lani tong mahita mulak mamulah lomone rohani debata aisa guru debata ro mulut tahun molo ro aka parutilon si taonon iko mana hadu hita jala totop porsia todopan di debata saya na potudunun na dudalan uhut mangului hatana di bagasan mulut tahun ai hatani debata gabe sirah doh panodang di bagasan mulut sulu-sulut tadi na hulum tu kota di naladi amin matanya debata jaho para suruh ido tututukan tuk solomodo roham mida hamatena kabarzat alai mulak mah tumarikut dengan
Narwai asa mangulahun akka ulahun nadinggan mardala di dalam nadinggan dohok dia kapapahinan nahungurangi di pature mangulahun akka lomone roham ido dipangidom nak tubang soi asa mulak nasida tulapamu maninggalun akka panompau tukana-kanan mangulahun lomone roham. Ini Tuhan saya mulak memahami Tuhan mangulah lomone roham jala mangulahun nasa nadinggan di bagasan murun namion si roham Tuhan urupi hamar hiti tur di purbadia asa mangulah amin obat Tuhan di bagasan Yesus matanya kami saya sahkan roham amin horas.